Kuv tij laug, kuv has ntau yuav yuam kev tab sis kuv has, kuv yog meb tus dab laug, kuv ncaim meb ntev lawm, kuv xav tas lub teb chaws thaum ub ua cas kuv tsis muaj txuj kev kws kuv khwv dhau lawm kuv tsa tsis li, tam sim no kuv moog nyob teb, kuv ncu mej dhau lawm. Kuv xav tas peb nyob ze tej zag peb yuav tsis sib chim los peb yuav tsis sib ntxub. Kuv has lus rau meb, xyoo laug tag xyoo tshab tawm tuaj kom meb xaav yaam twg kom tau yaam ntawd, tab sis yog xaav qhov phem ces kom txhob tau, tab sis xaav qhov zoo kom tau na. Yuav le koj has lawm, tsis pauv le na. Yuav le xwb. Yog kuv has tshaj tes yuav le koj has xwb. Tib plaub tug kwv tij has yuav le koj has le xwb. Koj nug koj has yuav le koj xwb. Yuav le koj xwb. Kuv has le no xwb yog tas kuv tus nam seb nwg puas muaj lus has los has rua mej ntag. Has rua kuv ob tug muam na. Twb yuav le koj has xwb, nws has nyob lawm koj tus quas puj pib nyob tag pib yuav tsis muaj tus cov nyob koj lawm, yuav le koj xwb. Muab rua mej plaub leeg xwb lawm, tes seb yog mej tas mej ho tsis tau los kuv ua rab los hnub no kuv pab mej tag nrho le. Koj tub txais lus lawm tab sis nws yuam kev thiab muab rua yawg. Yog tas nej yog muab lub ib txais lub cawv tas zoo sab los ib xav tas tshuav no los ib mam laub lub cawv ob tug mus hais yog. Kuv xav kom lub no tes mej, yog kuv yuav tsis yuav mej cas los yog. Cousin, you need to calm down, man. You too young for shit, cousin. No qus lawm, fuck, you got no cousin. Kuv tij laug tes mej thov lub Yog mas, yog mas, yog mas, tab sis kuv Rice wine cups, not regular cups. Tij laug tsis tau tas kom mej haus, kuv tsuas tas kom cov me nyuam muab ob lub nyuam cawv los tes mej cov mej tsis tau haus. Kuv kom cov me nyuam muab ob lub nyuam cawv. Emily, I got better candy. Can you give me two cups? Yeah. Yeah, yeah. Where's that $100? Man, that's a dirty $100, dude. You're gonna break the sofa. I know you're feeling good, but you're okay though. I'm good. Yeah. Awesome. Open from Georgia. The Georgia. Yeah. He is the best tonight. Ib lub rooj mov los kuv tsis ua tab sis nws tsis ua nyob rau tsam xwb. Ces kuv los rau meb ob tug yij na, ua kom meb kuj li sam lub txheej hab, ua kom tij laug los yog tuaj kev dleb rau pem ib sab hab tsis los ua Ces kuv yog nws ua kwv na, ces kuv hais rau mej has tas peb txhob tu sab, txuj kev peb sib hlub yog txuj peb sib kum na. Ces peb tau dlej tau cawv lawm xwb los ua has kuv qhov kuv ua yog los, qhov kuv ua tsis yog los ua tsis tau xwb tau. Es kom ua kom peb twb yog sib sib nrug, peb xav li tau sib saib, peb xav li tau sib hlub, peb xav li tau sib noj sib haus nyob ib tsev mo na. Es kuv tus tij laug ua has kuv tuaj saib nej zoo sab es nws tau ua has kuv tshaj ib pas dlej pas cawv los mej cov ua yawm yij los yog cov ua muam, mej sam lub txheej, mej sam lub niam txiv hab. Ces lub caij no na kuv yog nws ua kwv na, ces kuv tus tij laug na, Ces nws ua tau sab tau tes los nej zam lub txim, kuv yog kuv txiv, nej tsis vam txug kuv tij laug lub hab txiv los tsis nej vam txug kuv tij laug hab txiv los ua kom peb sawv daws. Tab sis peb ho ua nuav yog peb ho tsis tau tus sab hais tias sab tau los tuaj noj tsab peb caug, nej tus nus los tsis tuaj sab peb caug, yog tsis qhov kuv zoo sab tshaj plaws tas peb nyob twj ywm, peb tsis ua tau. Ces kuv yog me nyuam This is what drunk. This is what happens to people that are drunk. Fuck the camera on this fool. We the comedy right now. Drunk people and shit. They said we drunk like Koj tsis noog ntawm no ne, peb mus hais. Muaj phooj ywg coob lawm, muaj phooj ywg coob li tham tab sis kuv tseem noog koj hais. Lub no yog lub koj muab kuv txiv no ib nws pov na. Tuaj sib saib tib si xyoo no xyov yog hmoov zoo, ces peb me nyuam tuaj saib peb, hab tes xyoob tuaj saib peb tib si loo, hmoov li tuaj tsis muaj ib yam peb tsis npaj hab muaj tes Xyov mej tsis npaj es kuv tuaj xyoo ntawd os. Okay, I'm expecting that. Whatever you guys believe, I'll choose. Why can't I be older? How come I can't be older? Muab ho lus yuav li. Qhov no qhov dlaab neeg yog has rua dlaab neeg yog ob tug mus hab ib yog tsis qhov no kuv tsis has li, ces peb xob qhov cawv ces kuv tsis Tsis muaj yus Kuv has rau nej tas, kuv has tij laug Nkaj Thaiv tas thaum twg kuv has lus ntau tau tes tsis yog koj tsis yuav li. Bro, what I say, man? You are too young for boys, so quit asking good boy. Oh. I just wanted to see, like, what year I was born. I said that. This is my big brother. He, what? And I told Emily, she's 25. I am. Tij hab tij laug tuaj los tus has tsis tau ces kuv ua kom tij laug tau tij hab nej xob tu sab hab. Peb ua kom suav ua lus los peb suav txuj kev tu siab. You already know, I need this tomorrow, tomorrow. Take that. Take that, I need tomorrow. Tag mas peb os plaub lub tag li mas lub rov qab rau mej os, peb sib ua coj ces muaj peb thooj xwb ces ib cov los tas ces mus cov tsis loj rau mej os. Yeej yog no, yeej yog no koj has tus tij has peb sawv daws cov los tas, ces muaj noj los suav noj suav tau tau sib ntaus na yog, ces coj tau sib los yog tau sib ces peb xav tas yog peb sawv daws. Yuav li, yuav li yog tas peb ncig los pw ho yog peb nyob tau los peb